Nyob zoo na yom. No kuv yuav los hais me ntsis rau peb sawv daws thiab. Tus ntxhais no nws tau mus pem Suav teb no yom, lawv nyiag coj mus muag rau pem Suav teb tau li, nws hais ces tau li rau los yog xya lub xyoo lawm no na yom, ces tav no los nws kuj tsis nrhiav tau nws niam nws txiv li. Ces nws los kuj hu tsis tau xov tooj los yog li cas, nws kuj tsis tau lawv xov tooj tej li cas no ces seb cov phooj ywg nyob rau saum Facebook no los yog nws hais tias saum seb kom kuv pab muab tso saib puas muaj neeg paub nws niam nws txiv no na yom. Nws ces nyob rau pem Xeev Tsaim Lais Tsau no na. Ces yog tias leej twg pom tus ntxhais no los no ces ho pab hais qhia nws niam nws txiv los yog cov phooj ywg nyob rau saum kuv tus Facebook no na yom, yog leej twg pom nws es ho paub txog nws thiab no ces thov nej pab hais rau nws niam nws txiv li na yom. Ces nws hais tias nws mus tau ntev ntev lawm, nws tseem noj qab nyob zoo thiab tab sis nws ho hu tsis tau los rau nws niam nws txiv na yom. Ces yog tias nej cov phooj ywg los yog cov txheeb ze ho tau pom ho paub no ces nej ho pab maj los yog pab hais rau nws niam nws txiv seb lawv puas ho mus nrhiav tau nws na yom. Nws hais tias nws kuj nco lawv heev kawg li lawm na, nws niam thiab nws txiv lawm na yom. Ces ntawm no ces tej zaum kuv cov phooj ywg saum Facebook no ces coob leej heev lawm ces tej zaum twb nco li 5000 tus, tej thaum muaj tej tus los yuav nyob rau ze thaj tsam nws hais na yom. Lub zos lub no ces kuv kuj los tsis nco noog nws lawm tab sis nws hais tias nws nyob rau Xeev Tsaim no na, Xeev Tsaim Lais Tsau no na yom. Ces kuv kuj nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab xwb tab sis kuv ho tsis paub nws niam nws txiv lawm. Yog tias leej twg ho paub lub no ces ho pab hais qhia nws niam nws txiv seb nws los yog lawv puas sib nrhiav tau no na yom. Kuv ces kuv kuj nyob rau teb chaws Nyab Laj tab kuv ho nyob rau deb zog lawm na yom, ces kuv kuj tsis paub nws niam nws txiv, ces yog leej twg paub ces ho hais na. Ces xaus li no xwb ces kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws, yog tias leej twg tau hnov lub no ces ho pab tshaj mus rau nws niam nws txiv lawv los yog ho thov lawv tus npawb xov tooj tuaj na yom, ces kuv ho xa mus rau nws, nws ho hu los rau nws niam nws txiv lawm na yom.